Aijja Rohingya TV News, aijja 18 tarík Januari 2017 buidbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar decólla buliyóre human rights-or babute especial nomainda hísabe zimma diyé de Miss Yanghee Lee gotá hailla Yangon-or mazé Ruáingar murubbi adde Mogor murubbi ókkol loi dol óiyore solla mocuwara goijjé de yián zana giyé. Tóile Arkan State-or mazé duwá koum ettefakor sáte, cántir sáte keéngorí lamba zindigi haçaibó de, iínor babute adde koum dinuwaiye fúañ fúañ right ókkol faibólla buliyóre hondilla gorá foribó de, iínor babute 3 gónta foijjonto mitinor mazé solla mocuwara goijjé de yián zana giyé. Tóile yar baade Miss Yanghee Lee ukil ókkol loiyóre dol óiyore Bormar decór ain kanunor babute ar Bormar decór mazé court office ókkolor mazé bicar asar hondilla soledde iínor babute, ar Bormar decór héndilla monzokka kanun ókkol asé de iínore hondilla gorí bodolibó de iínor babute solla mocuwara goijjé de yián zana giyé. Tóile híyar baade midiyar manúic ókkol loi dol óiyore Bormar decór mazé midiyar azadi hoddúr asé nái iínor babute fusár asar loiyé de yiáno zana giyé. Tóile aijja Miss Yanghee Lee Yangon-or mazé Bormar Foreign Minister Aung San Suu Kyi loi adde Bormar hókumotor torfottún Mongdur mamalare sáif goríbolla, takid goríbolla komicin bañdí dile Bormar decór 2 lombor president U Myint Swe loiyóre dol óiyore Mongdur babute ki goríbo no goríbo iínor babute solla mocuwara goríbo de yián zana giyé. Tóile híyar baade Miss Yanghee Lee ye Bormar military general Bucomúji Min Aung Hlaing loiyóre dol óibo de yián zana giyé. Tóile Bucomúji Min Aung Hlaing loi ki aijja dol óibo náki aiyér de hailla dol óibo yián sóiyi gorí hóbor faa no za. Tóile yar baade e macór 20 taríkor mazé Miss Yanghee Lee-r musáfiri fúrai dibo de yián zana giyé. Tóile Miss Yanghee Lee Yangon-ottún pelenot uçíbar agottú reportar ókkol loiyóre dol óiyore Mongdur mazé gil de ottór mazé ki ki mamala ókkol lot faiyé iín reportar ókkolore hoibó de yiáno zana giyé. Arekkán óilde Arkan State-or Ruáingar mamalare hondilla fáisala gorí dibo yiánor babute solla mocuwara goríbolla buliyóre ehónor hókumot, NLD-r hókumotor torfottún UN-or furan secretary Mister Kofi Annan só komicin bañdí diyé de komicingor dhái híba aijja Kiyofur mazé aiyóre héndilla Musulmanor murubbi adde Mogor murubbi ókkol loi dol óiyore héndilla Kiyofur townor elakar hókumotor zimmadar ókkol loi dol óiyore Arkan State-or torki adde cántir babute solla mocuwara goijjé de yián zana giyé. Tóile héndilla komicingor dhái híba aiccé de thaimor mazé ítarar loi solla mocuwara goijjé de eçé bútore kiyór babute hondilla gorí solla mocuwara goijjé iín aijjó hás goríyore hóbor faa no za. Arekkán óilde Mongdu Butidongor mazé duk fadde Ruáinga Musulman ókkololla hána ógera ar dabai ocút loiyóre Malaysiattún zaáñs ekkán aibó hoilde zaáñs yián Februarir 3 taríkor mazé aibó de yián Malaysiar Musulmanor ejensir daittor futtún elan goijjé de yián zana giyé. Tóile zaáñs yián Januarir 10 taríkor mazé aibar purugram tákileyó Bormar hókumotottún ezazot no donor zoriya thaim yián lari diyé de yián zana giyé. Tóile ehón Februarir 3 taríkor mazé aibó de zaáñs yián Bormar decór mazé gólibolla ezazot dibolla buliyóre Bormar embasidoror eçe dorhás diyé de yián zana giyé. Tóile ezazot faileyó no faileyó zaáñs yián Februarir 3 taríkor mazé aibó de yián zana giyé. Tóile zaáñs yiánoré zodi Bormar mazé gólibolla ezazot no dile Bangladecór Tennafor zaáñs gáñçar mazé zaiyóre ouzi malsamana ókkol ainné de híin zodi Bormát gólaito no dile Bangladecór mazé asé de Ruáinga Musulman ókkolore zaiyóre modot goríbo de yián. E zibá niki intin Musulmanor ejensi asé, ejensi híbar torfottún hoiyé de yián zana giyé. Tóile zaáñs yiánor mazé 1000 ton foijjonto soil tákibo ar dabai ocút tákibo, oinno sásamana ókkoló tákibo de yiáno zana giyé. Arekkán óilde Mongdu doine ziyán niki Merullar guáing asé, e Merullar guáingor mazé asé de 8 lombor border guard Luntingor zimmadari Januarir 9 taríkor lóti cúru goríyore Merullar mazé ziyán niki Horotilla fara asé, yíanor mazé arekkada border guardor Luntingor gáñthi noiya bañdedde yían zana giyé. Tóile noiya border guardor Luntingor gáñthi bañdedde yíanor mazé Ruatai Rua hóde fara yíanottún, arekkeda Morisong, arekkeda Horitilla, e fara tiníyanottún ek farattún 10 zonor dóre fottí din mana fuli e gáñthi bandiyóde héçe diya foredde yían zana giyé. Tóile age yó fara híyanor mazé border guard Lundingor gáñthi ekkán asé, ehón arómmottó híyanor mazé gáñthi arekkeda baráiyore bandedde yían zana giyé. Tóile ehón Ruáingga musolmanottún honó ham horos nái de thaimor mazé endilla Ruáingga musolman ókkolore mana ham goradde iín becá-becí dhoóñr musolmanolla zulúm óiye dé yían zana giyé. Tóile héndilla Januarir 12 tarikor mazé aró border guard Lundingor ziyán niki Kinsekeng asé, Kinsekengottún border guard Lunding ókkol dinor 3:30 bazé zaiyóre fara híyanor mazé maincé góror mazé ziín niki terfal ókkol loiyóre gíra diyé, e terfalor gíra ókkol báñgi suri félaiyé, ar héndilla terfal loiyóre gusólhána baindé dé, gusólhána ókkol báñgi suri félaiyé dé yían zana giyé. Tóile e gusólhána ókkol báñgi faiccór mazé tuáñra gusólhána kiyá baindó en hoiyóre maiyafuain ókkolore héndilla beizzoti goijjé, lathí maijjé dé yían zana giyé. Tóile héndilla lathí mari beizzoti goijjé dé maiyafuain óilde Fatema, zibá niki Abul Husonor bou, ar uggúa Soiyodullar bou. E iínoré border guard Lunding ókkole lathí-tathí mari beizzoti goijjé dé yían zana giyé. Tóile híyar baade tuáñra endilla iín raikkó kiyólla, endilla terfal loiyóre kiyólla gíra diyó, terfal loi kiyólla gusólhána baindó, terfal loi kiyólla tatti baindó, en hoiyóre ítarattún tuáñrattún añáráre gunári diya foribó en hoiyóre, taráttu uggúa uggúa kurá loiyóre gunári diyé dé, gunári loiyé dé yían zana giyé. Tóile ehón héçe musolman ókkolottún héndilla tattir mazé ziín niki terfal loi gíra diyé, héndilla ar gusólhánar mazé ziín niki terfal loi gíra diyé, iín ókkol bola zuri báñgi felonor zoriya maiyafuain ókkolottún ehón gusól goitté héndilla tatti ókkolor mazé baáre góre zaite becá-becí mockil óiye dé yían zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde dur.